pas enn bonn zourne ar tou bann kamarad. E nou bien apresie ki bann coach la ti bien sinpatik ar nou. E inn montre nou bien kouma bizin fer pou gagn bon taktik pou resi bien zwe. Be mwa, mo ti atann pou kondir loto kadi, me selman mo premie soz, loto kadi. Fer zis mo soz ki mo pa gagne. Frin, frin, akselerasion. Atansion, tape, tape. Ayo. Me apre, deziem, se kan nou aprann pou esey tir boul dan disab la, la. Sa mo ti bien kontan. Pli difisil, mo panse, kan nou esey sot delo pou ariv lot kote la. E mo pa'nn resi, mwa. E mo krwar sa enn ti pli difisil, wi. Bon, refer li antan fan, me mo pa panse pou gagn enn karyer profesionel koumsi. What you about to see?